El agua caliente me abrasaba la piel como un secreto que no podía contener por más tiempo. Francisco me presionó contra la bañera, mordió mi oreja y susurró: «Te estás volviendo más atrevido, ¿no?». En ese instante, su aliento contra mi cuello fue el detonante de todo, el amor que nos devoraba en las sombras de Cádiz y el abismo que se abría bajo nuestros pies, listo para engullirnos a ambos. No sé cómo llegamos a ese baño estrecho en la casa de mi infancia, con el vapor empañando el espejo como si quisiera borrar nuestras huellas. Yo, Alejandro, el hijo pródigo de una familia de pescadores que olía a sal y a mentiras, acababa de confesarle a Francisco que no podía seguir fingiendo. Habíamos crecido juntos en las calles empedradas de Cádiz, donde el viento del Atlántico azota las murallas y los secretos se enredan como las redes en el puerto. Él era el artista, el que pintaba murales de azulejos en las tabernas del barrio del Pópulo, con manos manchadas de azul cobalto y ojos que prometían tormentas. Yo, en cambio, era el que huía, marinero en un barco de atunes que me llevaba lejos, pero nunca lo suficiente para escapar de él. Esa noche, el carnaval de Cádiz rugía afuera. Máscaras y disfraces, risas ahogadas en Jerez, el eco de saetas en las esquinas. Pero dentro de mí, el carnaval era solo una excusa para volver a casa, para buscarlo en la multitud. Lo encontré en la Plaza de las Flores, disfrazado de torero con un traje negro que le ceñía el torso como una segunda piel. Sus ojos, bajo la máscara, me atraparon como una red. «Ven conmigo», me dijo, y su voz era ronca, como el graznido de las gaviotas sobre el muelle. Caminamos en silencio hasta mi casa, la vieja casona de cal blanca que mi padre había heredado de su abuelo, con balcones que daban al mar. Mi padre, un hombre de bigote espeso y manos callosas, estaba en el puerto, bebiendo con los compañeros después de una jornada de redes rotas. Mi madre, con su rosario eterno, rezaba en la cocina por un hijo que volvía entero. No sabían nada. Nadie lo sabía. En Cádiz, el amor como el nuestro era un pecado que se susurraba en las tabernas, no se gritaba en las plazas. Entramos por la puerta trasera, el olor a jazmín del patio nos envolvió como un velo. Subimos las escaleras crujientes, y en el baño, con la puerta apenas entreabierta, nos despojamos de las máscaras. Literal y metafóricamente. Sus labios en mi cuello, mis manos en su cintura, el agua corriendo como un río de olvido. «Te estás volviendo más atrevido, ¿no?», murmuró, y yo reí, pero era una risa quebrada, porque sabía que cada beso era una grieta en la pared que sostenía mi vida. Aquella noche, después del baño, nos tendimos en mi cama estrecha, con el mar rompiendo a lo lejos como un tambor flamenco. Hablamos de todo y de nada, de las procesiones de Semana Santa que nos habían visto crecer, de cómo él soñaba con exponer sus cuadros en Madrid, lejos de los chismes de Cádiz. «¿Y si nos vamos juntos?», le propuse, mi voz un hilo en la oscuridad. Él se incorporó sobre un codo, su silueta recortada contra la luna que se filtraba por las persianas. «¿Y tu familia, tu hermano Santiago?». «Él te mataría si lo supiera». «Santiago». Mi hermano mayor, el pilar de la familia. El que había tomado las riendas del negocio pesquero cuando mi padre enfermó. Alto, de hombros anchos como las jarcias de un velero, con una fe católica que rayaba en la obsesión. Santiago era el que organizaba las romerías, el que besaba crucifijos y juraba lealtad a la Virgen del Pilar. Pero también era el que me había salvado de ahogarme en la bahía de la Caleta cuando éramos niños, el que me prestaba su chaqueta en las noches frías de vendimia. Amaba a Santiago, pero temía su juicio más que al diablo mismo. «No lo sabrá nunca», respondí, atrayéndolo de nuevo hacia mí. Sus manos trazaron mapas invisibles en mi pecho, y por un momento, el mundo se redujo a nosotros. Pero en el fondo, sabía que las mentiras en Cádiz duran lo que un jerez en la garganta, efímero y ardiente. Los días siguientes fueron un torbellino de clandestinidad dulce. Nos veíamos en las calas escondidas de la Costa de la Luz, donde el sol quemaba la piel y el mar lavaba los pecados. Él pintaba mientras yo leía a Lorca en voz alta, sus versos sobre amores prohibidos resonando como un eco profético. «Verde que te quiero verde», recitaba, y Francisco reía, manchándome la camisa con pigmentos. En las noches, escapábamos a las cuevas de Punta Paloma, donde el viento susurraba secretos antiguos. Allí, bajo las estrellas, nos amábamos con la urgencia de quien sabe que el amanecer trae sombras. Pero las sombras llegaron antes. Una tarde, mientras descargaba cajas en el puerto, vi a Santiago hablando con uno de los marineros viejos,
Un tipo llamado Pepe que frecuentaba las tabernas donde se contaban chismes como rosarios. Pepe, con su ojo tuerto y su lengua suelta, era el diablo en persona. Me acerqué, fingiendo casualidad, y oí fragmentos, el artista ese, Francisco. Con el chico. ¿En la cala? Mi corazón se detuvo como un ancla en el fondo. Santiago se volvió, su rostro endurecido por el sol y la sal. ¿Qué es esto, Alejandro? ¿Qué andas haciendo con ese pintor maricón? Las palabras cayeron como plomo. No es nada, hermano. Solo amigos. Mentí, y el peso de la mentira me aplastó el pecho. Santiago me miró largo rato, sus ojos grises como el mar en tormenta. En esta familia no hay espacio para desviados. Recuérdalo. Se alejó, y yo quedé allí, con las cajas a medio descargar, sintiendo que el puerto se hundía bajo mis pies. Aquella noche, se lo conté a Francisco en una taberna escondida del barrio de la Viña. El aire olía a fritura de churros y a vino peleón. Él palideció, su copa temblando en la mano. ¿Santiago lo sabe? Dios, Alejandro, esto es peor que lo que imaginaba. Discutimos por primera vez, él quería que huyéramos ya, que dejáramos Cádiz y su opresión católica. Yo, atado por la sangre y el mar, me negaba. Es mi hermano. No puedo traicionarlo. Y yo, soy yo la traición, gritó, y sus palabras fueron un cuchillo en la carne. Salí tambaleándome a la calle, el carnaval de nuevo rugiendo como un loco. Máscaras por todas partes, pero ninguna tan falsa como la mía. Caminé hasta el castillo de San Sebastián, donde las olas chocaban contra las piedras como acusaciones. Me senté en el malecón, fumando un cigarro tras otro, y lloré por primera vez en años. El amor, ese monstruo romántico que los poetas andaluces exaltan, me estaba destrozando. Al amanecer, Francisco me encontró allí. Me abrazó sin palabras, y volvimos a casa en silencio. Pero algo había cambiado, la grieta se había ensanchado. Empecé a notar cómo Santiago me vigilaba, sus silencios más pesados que las redes. Una noche, durante la cena familiar, mi madre sirviendo gazpacho frío y sardinas asadas, él soltó la bomba. Alejandro, he oído rumores. Sobre ti y ese Francisco. Dime que es mentira. Mi madre dejó caer la cuchara, el tintineo eterno en mis oídos. Mi padre, con su artritis, solo gruñó, habla, hijo. El aire se espesó como niebla en la bahía. Es complicado, balbuceé. Santiago se levantó, su silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Complicado, eres un maricón, Alejandro, en esta casa, bajo la mirada de Dios, no hay lugar para eso. Mi madre sollozó, invocando santos. Mi padre, en su silencio, me mató más que cualquier grito. Huí a la noche, el sabor de la sal en la boca, no sé si del gazpacho o de las lágrimas. Francisco me esperó en la cala, con una manta y una botella de manzanilla. Vámonos. Ahora. Pero yo, roto, solo pude susurrar, necesito tiempo. Fue el primer error, el que plantó la semilla de la traición. Los días se convirtieron en un laberinto de evasiones. Trabajaba doble turno en el barco, dejando que el vaivén del Atlántico me meciese como a un niño perdido. Francisco me escribía cartas que quemaba sin leer del todo, sus palabras demasiado dulces para un corazón amargado. Te echo de menos, mi verde que te quiero verde, garabateaba, citando de nuevo a Lorca, pero yo respondía con monosílabos, excusas sobre tormentas y capturas magras. Santiago, en cambio, se volvió un espectro en mi vida. Me evitaba en el puerto, pero sus ojos me seguían como cuervos. Una mañana, mientras remendaba redes en el taller familiar, él entró con el sol a cuestas. Tenemos que hablar, hermano. Su voz era baja, casi paternal, y por un instante, vi al niño que me había salvado de las olas. Nos sentamos en los bancos de madera astillada, el olor a brea y pescado seco impregnando el aire. No te odio, Alejandro, empezó. Eres mi sangre. Pero esto es un pecado mortal. La iglesia, la familia, Cádiz entera nos juzgaría. Piensa en mamá, en su rosario. Piensa en el negocio, en cómo los hombres del puerto cuchichean ya. Sus palabras eran un bálsamo envenenado, amor fraternal envuelto en dogma.
Puedo ayudarte. Hay un sacerdote en el convento de los capuchinos, discreto. Confiesa, y Dios perdona. Me tendió una mano, callosa como la mía, y por un segundo, quise tomarla. Quise ser el hijo perfecto, el hermano recto. Pero en mi mente, Francisco pintaba un mural invisible, sus labios en la bañera, su risa en las dunas. No puedo cambiar lo que soy, Santiago. Él retiró la mano como si quemara. Entonces, elige. O la familia, o esa abominación. Salió, dejando la puerta abierta al viento, y yo quedé solo con las redes rotas, sintiéndome como una de ellas, enredado e irreparable. Esa noche, busqué a Francisco en su taller, un sótano húmedo en el casco antiguo donde lienzos secos pendían como velas de barco. Lo encontré inclinado sobre un cuadro, una figura andrógina danzando flamenco sobre las olas, con ojos que eran los míos. ¿Por qué has venido?, preguntó sin volverse, su voz un pincel seco. «Porque te necesito». Me acerqué, mis manos en sus hombros, y él se giró, furioso. «Ahora, después de ignorarme, eres un cobarde, Alejandro». Discutimos como nunca, él acusándome de traidor, yo defendiéndome con excusas familiares. «Santiago es mi hermano, ¿no entiendes?» «Claro que entiendo». En Cádiz, los hermanos como él crucifican a los suyos por menos. Sus palabras dolieron porque eran verdad. En un arrebato, lo besé, desesperado, y él respondió con igual furia, nuestros cuerpos chocando contra la mesa de pinturas. Azules y rojos se mancharon en nuestra piel, como estigmas. Hicimos el amor allí, entre tubos y trapos, un acto de rebeldía que sabía a despedida. Pero las despedidas en Cádiz nunca son limpias. Al día siguiente, recibí una llamada del hospital, mi padre había sufrido un infarto durante una faena. Corrí al puerto, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. En la sala de espera, con olor a desinfectante y mar, encontré a mi madre rezando, a Santiago a su lado, impasible. «Se pondrá bien», dijo él, pero sus ojos decían otra cosa, «esto es por ti». El médico confirmó lo peor, estrés acumulado, el negocio al borde del colapso por rumores que ahuyentaban clientes. «Los pescadores hablan, señor. Dicen que hay escándalos en la familia». Mi madre me miró, sus ojos hundidos como pozos. «¿Es verdad lo que dice tu hermano, hijo, ese Francisco?» Negué con la cabeza, pero la mentira se quebró en mi garganta. Santiago intervino, «No lo presiones, mamá. Alejandro sabe lo que debe hacer». Aquella noche, en la casa silenciosa, confronté a mi hermano en el patio, bajo el jazmín mustio. «¿Fuiste tú, le contaste a Pepe, al puerto entero?» Él no negó. «Lo hice por ti. Por salvarte. Ese Francisco es veneno, un demonio disfrazado de artista. Lo vi una vez, en la taberna, mirándote como un lobo». Su confesión fue un puñetazo, mi hermano, mi salvador, me había traicionado por amor. «Eres peor que un hipócrita, tú, que predicas la caridad». Él se acercó, su aliento anís. «La caridad empieza en casa. Y en esta casa, no hay lugar para sodomitas». Huí de nuevo, directo a los brazos de Francisco. Le conté todo, sollozando contra su pecho. Él me acunó, susurrando promesas, «Vámonos a Sevilla, o a Barcelona. Allí, el amor respira libre». Por primera vez, asentí. Empacamos en secreto, un par de maletas, su guitarra flamenca, mis viejos libros de Lorca. Planeamos partir al amanecer, en el primer autobús hacia el este, dejando atrás el mar que tanto amábamos. Pero Cádiz, esa amante celosa, no suelta fácil. La víspera, durante la cena de reconciliación forzada, mi padre aún débil, mi madre sirviendo potaje con manos temblorosas, Santiago soltó el último veneno. «Mañana, Francisco expone en la galería del ayuntamiento. Todo Cádiz irá. Incluido el obispo». Sus ojos brillaban con malicia calculada. Entendí, era una trampa. Si íbamos juntos, el escándalo estallaría como cohetes en la feria del caballo. Francisco, ajeno, insistió en que fuéramos. «Es mi sueño, Alejandro. Muéstrame que estás conmigo». Cedí, el corazón dividido como un lienzo rasgado.
La galería era un hervidero, trajes de luces, abanicos de encaje, el aroma a azahar y perfume caro. Sus cuadros colgaban como acusaciones, cuerpos entrelazados en tonos terrosos, amores que desafiaban la gravedad del dogma. La gente murmuraba, el obispo fruncía el ceño bajo su solideo. Entonces, lo vi, Santiago, en un rincón, hablando con un grupo de pescadores. Nuestras miradas se cruzaron, y en la suya leí la sentencia. Se acercó al obispo, susurrando. Minutos después, un revuelo, voces alzadas, un cuadro arrancado de la pared. Blasfemia, esto es un insulto a la Virgen. Francisco palideció, yo me interpuse, pero fue tarde. La multitud se volvió fiera, empujones, gritos de maricón y hereje. En el caos, un puño anónimo me alcanzó la mejilla, un corte superficial que sangró como mi alma. Huimos por las callejuelas, Francisco herido en el orgullo, yo en la carne. En su taller, curé mi herida mientras él empaquetaba los cuadros rotos. Se acabó. Nos vamos esta noche. Pero yo, mirando mi reflejo en el espejo empañado, el mismo del baño, vi la verdad. No podía dejar a mi familia destrozada. Espera. Solo una noche más. Hablaré con Santiago. Fue el error fatal. Lo encontré en la taberna del puerto, rodeado de vasos vacíos. ¿Por qué, hermano, por qué nos destruyes? Él se rió, amargo. Porque te quiero salvar. Y si para eso hay que quemar a ese demonio, lo haré. Confesó todo, había esparcido rumores, contactado al obispo, planeado la ruina del negocio, si no, me reformaba. Su amor era una jaula dorada, forjada en fanatismo. Regresé al taller al alba, pero Francisco había desaparecido. Una nota, no puedo competir con tus cadenas. Adiós, mi atrevido. El corazón se me partió como una ola en las rocas. Corrí a la estación, pero el autobús ya partía. Lo vi por la ventanilla, su rostro contra el vidrio, ojos húmedos, mano en el corazón. Grité su nombre, pero el motor ahogó mi voz. Los meses siguientes fueron un purgatorio de sal y silencio. Cádiz me devoró entero, el negocio se hundió bajo deudas y boicots, mi padre empeoró, culpándome en susurros febriles. Mi madre, con su fe inquebrantable, me arrastró a misas diarias, donde el incienso me asfixiaba como culpa. Santiago, triunfante en su cruzada, se casó con una prima de Jerez, una mujer devota que parió un hijo varón al que bautizaron con el nombre de San Sebastián, mártir de flechas. Yo, fantasma en mi propia vida, vagaba por las murallas al atardecer, buscando en el horizonte la silueta de un velero que nunca llegaba. Escribí cartas a Francisco que nunca envié, llenas de perdóname y verte verde. Oí rumores, se había mudado a Granada, pintando cuevas de arte rupestre con temas prohibidos, viviendo con un bailaor que lo hacía reír de nuevo. Cada noticia era un latigazo, pero también un alivio, él volaba, mientras yo me pudría en la raíz. Una tormenta de levante azotó la costa en noviembre, arrancando tejas y redes, como si el mar reclamara sus deudas. Mi padre murió esa noche, en su cama, murmurando sobre peces y promesas rotas. En el velatorio, bajo las velas parpadeantes de la iglesia de San Felipe Neri, Santiago me abrazó por primera vez en meses. Lo siento, hermano. Quizás fui demasiado lejos. Sus palabras eran frágiles, como conchas pisadas. No respondí, solo miré el ataúd, pensando en cómo el dogma de un hombre había matado a dos. El entierro fue un río de negro, viudas enlutadas, pescadores con gorras bajas, el obispo oficiando con voz de trueno. Después, en el cementerio de San José, bajo cipreses centenarios, mi madre me tomó la mano. Tu padre te quería, hijo. Pase lo que pase. Fue su manera de perdonar, o de ignorar. Caminé solo hasta la caleta, la playa donde todo había empezado, y me senté en la arena fría, dejando que las olas lamieran mis pies. Allí, en la quietud post-tormenta, recordé el baño, su mordida, su susurro. Atrevido. Sí, lo había sido. Y lo pagué caro. Pasaron 2 años. Cádiz cambió, el carnaval trajo nuevos disfraces, el puerto se modernizó con yates de ricos madrileños, y los rumores se diluyeron como humo de fogata. Santiago, padre ahora, suavizó sus aristas, vi en el destellos del hermano perdido,
cuando jugábamos a espadachines en las murallas. Hablamos una noche, en la taberna, sobre el mar y los hijos. Si algún día encuentras a alguien, tráelo a casa. Mamá hace un buen salmorejo. Rió, y yo casi creí en redenciones. Entonces, el destino, ese torero caprichoso, clavó la banderilla. Una exposición itinerante llegó al Teatro Falla, Almas del Sur, firmada por Francisco. Mi corazón latió como un bulería. Fui solo, enmascarado en la penumbra, el aire cargado de expectación. Sus cuadros colgaban como heridas abiertas, Cádiz en tonos violentos, cuerpos entrelazados en danzas flamencas, y en el centro, uno que me paralizó. El atrevido, un hombre contra una bañera empañada, oreja mordida, ojos de tormenta. Mi retrato, inmortalizado en óleo y memoria. El público murmuraba, pero yo solo veía su firma, que me enseñó a susurrar. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Al final, entre aplausos, él apareció en el escenario, más delgado, con canas prematuras en las sienes, pero con esa sonrisa que desafiaba al mundo. Nuestras miradas se encontraron, y el tiempo se detuvo como una saeta en el aire. Bajó, la multitud se apartó como el mar rojo. ¿Sigues siendo atrevido?, preguntó, su voz un eco del baño. Reí, sollozando. Más que nunca. Nos abrazamos allí, en el foyer iluminado por candelabros, indiferentes a las miradas. Santiago estaba en la primera fila, lo vi, asintiendo levemente, un gesto de rendición. No nos fuimos esa noche. Cádiz nos reclamaba, con su mar traicionero y sus fiestas redentoras. Francisco se quedó, abriendo un taller en el barrio del Pópulo, pintando murales de amores libres. Yo, libre al fin de cadenas, navegué menos, amé más. Mi madre lo invitó a comer un día, sirviendo gambas al pil pil con bendición implícita. Santiago, en privado, murmuró, cuídalo. O te mato yo. El amor, en su esencia andaluza, es drama y duende, lágrimas y taconeo, traición y perdón. En las noches de Levante, en la cala donde nos juramos eternidad, Francisco me presiona contra la arena, muerde mi oreja y susurra, te estás volviendo más atrevido, ¿no? Y yo respondo, sí, y esta vez, no hay vuelta atrás. Cádiz nos vio nacer, sufrir, renacer. Bajo sus cielos de azulejos rotos, aprendimos que el verdadero pecado no es amar, sino negar el alma. Y en ese susurro eterno, encontramos nuestra salvación.